punai. Lengkap dengan kopi. Oke, kita tunggu lagi korban berikutnya. Mudah-mudahan datang. Ya, punenya nyangkut. Teman kita tim rider mau manjat, kita lihat bagaimana. Dia manjat, targetnya nyangkut. Tim rider itu harus bisa di semua medan. Ketika belibis di hit di tengah tambak, harus bisa berenang. Target nyangkut di pohon. Berhasil. Apalah kerjaan dilemparnya malah nyangkut lagi di situ. Emang gak kerja. Nah, mantap. Di bawah telinga. Meter. Langsung apa?